C'est un combat grandiose que celui de la fidélité. Fidélité dans les promesses qu'on a faites dans sa jeunesse. Fidélité à la jeune femme qu'on a choisie, qu'on a aimée, qu'on a comblée, qu'on a mariée. Fidélité, si on est moine, à la vocation de recherche absolue du Seigneur dans la vie solitaire. Mais le plus grand combat de la fidélité, c'est le temps, c'est la longueur. Et comme il est difficile, alors que notre esprit est ardent, et de voir notre chair si faible, poursuivre le chemin de la facilité. Ainsi, l'histoire de ce lion puissant, qui tomba amoureux. Comme c'est un plaisir, comme c'est une douceur que ce sentiment du cœur qui nous entraîne vers le bonheur. Mais le devoir de sa royale personne, qu'en est-il lorsqu'on suit uniquement son plaisir ? Ainsi, raconte-t-on, au temps où les bêtes parlaient, les lions, entre autres, voulaient être admis dans notre alliance. Pourquoi non ? Puisque leur engeance valait la nôtre en ces temps-là, ayant courage, intelligence et belle hure, outre cela. Et voilà comment il en alla, un lion de haut parentage. En passant par un certain pré, rencontra bergère à son gré. Il la demande aussitôt en mariage. Le père aurait fort souhaité quelque gendre un peu moins terrible. La lui donner lui sembla bien dur, mais la refuser n'était pas sûr. Et puis, même un refus eût fait possible qu'on eût vu quelque beau matin un mariage clandestin. Le père donc, ouvertement, n'osant renvoyer notre amant, lui dit « Ma fille est délicate, vos griffes la pourront blesser quand vous voudrez la caresser. Permettez donc qu'à chaque patte, on vous les rogne, et pour les dents, qu'on vous les lime en même temps. Vos baisers en seront moins rudes, et pour vous plus délicieux, car ma fille y répondra mieux. » Étant sans inquiétude, le lion consent à cela, toute son âme est aveuglée, sans dents ni griffes le voilà, comme place démantelée. On lâcha sur lui quelques chiens, il fit fort peu de résistance. Amour, amour, quand tu nous tiens, on peut dire adieu, prudence.